gamit itong account ni ninyo, kick ko kaya sa party to. Hindi naman si Dabi. Oo, isa pa to. Ipipilit din eh. Sabay SP. Putang ina naman, lalaban pa. Lalaban pa. Ikaw na, sayang pat sa'yo. Bakit pa nung Y14? Ang sarap. Light. Kasi ba naka-in dyan sa ano, 8 pa daw si Teng. Sige, ako na. Dito. Dala ko ng effect. Autopots. Record nyo, 2 minutes. Namatay ako. Ito nga pala, ay, naka-record na ako. After you could have wish no me, yeah. Ano, may love story si Jer. Ikaw ba yan? Ano? Tag dito? Yung kanta ng Glock 9. Ako'y nagtataka dahil ang baho ng aking punda. Ganon. Angas ni Jomert ah. Ano nga kasi pangit-pangit naman yan. Yun lang. Aray. Tanga. Pinagtataka. Babaho ang punda. O, diba? Sino mag-bars? Pali yun. Galing ka doon. Sino daw mas pogi kay Jomert or si Oko? Hindi Sabi makakatira. niyo, Si Ate Che. Isang ka na, Ate Che. Ate Che. Bobo. Record nyo, guys. 2 minutes. Ito. Mag-run na lang kayo. Hello? Yun na. Utang ina mo. Shoutout sa'yo. Sino si Garp dyan? Ayan o, turo ko sa'yo. Ang ina mo. Hello? May boses na uli ah. May boses na uli ah. Sino yung Ayan si Garp? Angat na kayo, boy. Angat na. Makano ka na. Yung boss di si Garp, magonggong. Record nyo. Oh, yung boss di daw si Gar. Wait. Record nyo. Ay, gago ka. Naghang ako. Nangyari. Hanggang siya. Naghang, yeah. Record lang. Yun. tangin mo na stock up. Sige po, thank you po. Pinagtataka. Sorry. Kailangan na maglinis ng GPU, bay. Hello? Bye. Ayan na, Hello. si Teng. Hello, boss. Ayan na si Teng. Party ko ba? Ay, ikaw na, Teng. Diyan ka na pala. Hindi pa pala ako nakapag-save. Party ko ba? Wait lang. Start na gagi. Start Tara. ko, boss. Nag-record ako. Okay, apak red. Ay, nice one. Bakit ako finish? Ay, po. Hindi ako pwede mag-live pala. Ingay boy. Nagahang. Commit mo na. Yeah. Pasok. Uy, may bata. Gago, ba't pumasok kayo? Si Jinda yun eh. Apak red. Sige, pasok. Kaya magdalo muna kayo. Dito ka boy, tapakar. Okay na nagsipasok yung mga gamit. Tapakar. Dali. Party ko, nurse ko. Party ko. 3, 2, 1, pasok. 3, 2, 1, MH. 10, 9, 8, 7, 6, Pa. 5, 4, 3, box lang ha, 2, tira 2 to, ready 1, up. Bobo, laban, dito lang, box lang, 3, ay no, harap, para. Harapan nyo. Harap, pasok, panalo tayo. Pasok. Oy, kuman nyo, puta na, doon ako makaskill. Game. Na. Ayun ka na. Patrap ako. Pasok ka na. Patrap ako, boy. Party ko, city. Patrap ako, boy.
Bago si Iso PL. Drop kayo ng drop. Drop, Side lang. City boy. Jared, dinarap ko natin. Wait lang, dahan-dahan lang drop, mapupuno ako, mamaya na ulit. Ito kay Mitch boy. Ito kay Mitch. Ate Che, Walang ikaw didikit FB ako sa akin boy, mid. nakadayo na ako boy. Ako mauna 3 to 1 tara baba. Walang didikit sa akin boy, nakadayo na ako. Akit mid, ready 1. Akit mid, ready 1. Up. 2. Up. Yeah. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Up. Kaya, tubusin nyo boy. Pasok mid na matay. Pasok mid na matay. Pasok mid. Pasok mid. CS repeat lang boy, pasok mid. Ang pinabalagbag. Pasok mid. Hindi, nasa gitna nyo ah. Baka mag-iwi ah. 6. MS mo. 5. Kalat. 4. 3. Bigay mid. 2. 1. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. Palag boy. 6. Up. 7. Up. Palag. 8. Up. 9. Up. 10. Up. Pasok mid na matay boy. Pasok mid na matay. Pasok mid. Game kill. Pasok mid. Sorry. Pasok mid. Ali, paisi ako, Ali. MS, Mid. Uy. Ito lang. Mid lang, boy. Mid lang. Pasok mid. 7. Dikit Mitch, boy. Dikit sa akin, boy. Dikit Mitch, boy. Dikit sa akin. Dikit. 3, 2, 1. Tara, par. Sasalubuhin ko na to, ha. Walang didikit. Angat. Ready 1. Up. Sipahin nyo ako. 2. Up. 3. Up. Angat, boy. Oh, hindi na nagpatsok kayo dyan, boy. Ayaw nyo umangat. May carpentero sa baba. Sige na, okay na. Okay na. Laki mo nyo pasinin yun. Layo pa nun eh. Tapak mid. Mid. Tapak mid. Zombie. Mid. 3, 2, 1. Pasok mid. Putang na, namatay pa ako. Parasong ako. Hello? Parasong. Teng, nasa nurse ako. Thank you. Wait lang kayo, boy. Wait lang, boy. Namatay ako eh. Saan ko, madam? Diyan lang kayo sa mid, boy. Wait lang. Dahil pa nagbaban sa labas, boy. Uy, Damlael, Jeff, bangon. Huwag mo lang atintayin. Diyan kayo, boy. Hindi kayo MH, boy. MH. Pacing ako, Ali. Pacing ako. Dito lang muna, boy. Dito lang. Ali, pacing ako. Ali. 3, 2, 1. Tara, baba. Par. Ara ko muna ng akit, boy. Ako muna. Harap. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. Katin nyo kagad, boy. Ubusin nyo, boy. Akit agad, boy. Kayat. Ubus kayo. Kayat. Tapak mid. Laban, boy. Tapak mid. Tapak nga R. R. 3, 2, 1. Pasok R. Pasok. Pasok. 7. 6. 5. Dito lang. 4. 3. Dito lang. 2. Dito lang. Walang bababa, boy. Nandyan Phoenix, boy. 3 pa lang. 3, 2, 1. Tara, baba. Babain ko to. Harap. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Harap. Sige. 5. Up. Diyan lang kayo. Akyat R. Bababain kayo ng Phoenix, boy. Akyat R. Pasok R. Sige. Patayin nyo yung dalawa, boy. R lang kayo, boy. Harapan nyo yung hagdan, boy. Pasok R na matay. Pasok R. R. Okay. Harapan nyo, boy. Harap. 7. 6. 5. 4. 3. Siya, di Harap. sa Harap. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. Palag pa, boy. Konti na to. 4. Up. Pasok R. Pasok R. Okay lang naman ang bibigay sa akin, ha. Isa pa, harap. Harap lang, harap kayo. Sunod 1. Up. 2. Up. 3. Up. Wala nang papasok. 4. Up. Iwanan nyo ng iyo, boy. Okay, palagan nyo, boy. Palag. Mag-skill kayo, boy. Palag. Tapak mid.
Tapak mid, tapak mid, tapak mid. Tapak L, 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 L. Try nyo nasa labas boy yung pulse fire, oh. Puking ina mo. 3, 2, 1, pasok L. Putang ina, patay na naman ako. Inis yan. Pasok L, pasok L, pasok L. Belo ako. L. Sige, mate boy, sige, mate. Huwag nyo ko i-BA boy, nakadayo na ako boy. Pitik mo. Okay na, 3, 2, 1, pa L2, L2. Eh, oh, dito lang, dito lang. Harap pagdan lang, harap pagdan. Harap pagdan. Okay, harap pagdan lang. Sige lang. 3, 2, 1, tara pa L2, L2. Ay, baba, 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 baba. Baba, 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 baba. Palaser, palaser, palaser. Palaser. Laser, diba daw? R, R na. Akit ako boy, akit ako. R, red 1. Up, 2, up, 3, up, 4. Up, akit boy, kalahati. Kalahati kayo boy, kalahati. Kalahati lang boy, kalahati lang. Utang ina mo, Kalahati lang. Kalahati. Piti kay MH. MH, pa-easy ako Ali. Harapan ko yan, pa-easy ako. 3, 2, 1, harap, red 1. Up, tinira ko. 2, up, 3, up, 4, up. Lubugin nyo na boy, lubugin nyo na box boy. Lamang kayo. Lubog box. Harap pa Phoenix, red 1. Up, harap lang. 2, up, 3, up, walang papasok. Tapak mid. Pinutang. Pre, wag kayo magreso ng tanginang yan. Reso eh, bobo. Boy, magreso boy. Tapak mid. Mid. Mid, tapak mid. 3, 2, 1, pasok nga mid. Pasok mid. Hindi ko naman kayo ka-party, reso eh. Pasok mid. Okay, dito lang boy. Ito kay Mitch. Okay na, makro. Ako muna boy, nakadahin na ako boy. 3, 2, 1, tara baba, par. Akit R. R2, patayin nyo nga to boy. R2. Wow, pakapalang R2 boy, R2 lang. Haba natin boy. Pabihin Okay na ako, na, Ju. pitik second image boy, Second image. Dami na iwan boy. Okay, image kayo boy. 3, 2, 1, tara baba pa laser boy, Laser. Wala nag-image sa party ko. Dami na butan. Pa L1. Eto, cut nyo, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, hanggang lower L lang boy, harap, sa pa, ready 1. Up, yung Raging, 2, up, 3, up, 4, up, palag, 5, up, 6, up. Okay na, tapak L. Saligarp. Ang bisaan ka nga lang sumunod boy, lagi ako naiiwan sa kanila. Tapak L boy, tapak L. Oh, hindi ko makita break. Tapak L. 3, 2, 1, pasok L. Pasok. 8, 7, 6, dito lang. Pitik image. 5. Mauna ako boy. 4, 3, 2, tara subsob boy. Subsob macro. Ready 1. Up. 2, up. 3, up. 4, up. 5, up. Dito lang, kalahati lang. Nandiyan ang pin, MP. Harap L2, harapan ko. Ready 1. Up. 2, up. 3, up. Ang sarap nyo boy. 4, up. 5, up. 6, up. 7 up. 8 up. Yung letter O boy, Iniw ni Arwen. Okay nang ina mo, nag-SP. O tapak L namatay boy, tapak L. Kalahati lang kayo boy, kalahati ng L. Arapat sa pa, ready 1. Up. 2, up. 3, up. 4, up. Walang papasok, tapak mid. Walang papasok, laban boy. Laban boy. Hindi na mic mo? Tapak mid. Mid. 3, 2, 1, pasok mid.
Ito lang, boy. Itikemage. Itikemage. Pa-BL ako, party ko. Okay na. 3, 2, 1. Tara, baba. Pa L2. Patayin nyo to. Patayin nyo to. Patay ka na, kaibigan. L2 lang. Pakapal lang, boy. Manipis lang yan, boy. Pakapal lang. Pakapal, marami na iiwan. Pakapal, 50 second image. 3, 2, 1. Tara, baba. Red 1. Up. 2. Up. Kaliwa. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Up. 7. Up. Harapagdan. Isa pa. Harapagdan. Red 1. Up. 2. Up. 3. Up. Harapagdan. 4. Up. 5. Up. Pasok kayo namatay. Lubos yan, boy. Lubos yan. Pasok kayo namatay. Compress kayo sa box. Pasok kayo namatay. Raven, pasok kayo. Mag-drop. Janwen, pasok. Tagal mo. Pitik image. Dito lang. Marami pang naiiwan, boy. Dito lang. 3, 2, 1. Baba. Wala pa akong image, boy. Hindi ako tinamaan. Sige, baba pa laser. Sige, pa laser. Abulin nyo, boy. Abulin nyo. Ayun lang. Binahipas, boy. Pa laser. Laser lang, boy. Laser. Laser lang, boy. Rasin yung mga namatay, boy. Laser lang. Antayan dito, boy. Laser lang. Si Kid, nagwa 1. 6 second image. Okay na? 3, 2, 1. Pa R2. Harap unahan ko. Ready 1. Up. Tinutukan ako ng sandamakmak. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Palag. 5. Up. Angatan nyo, boy. 6. Up. Laban buhay. Tapakar. Yo, DC. Pogs. Tapakar. Nagwawan, no? Wala pa Try slot nyo na dyan. sa labas, boy. Ready 1. Up. 2. Up. 3. 2. 1. Pasok, R. Pasok. Pasok mo. Box lang, boy. 7. 6. 5. Kalat. 4. 3. 2. Ready 1. Up. Palag. 2. Up. 3. Up. Walang papasok. 4. Up. Palag. 5. Up. 6. Up. 7. Up. 8. Phoenix Up. coming. Tapakar ulit. Tapakar. Laban buhay. Tapakar. Laban buhay. Tapakar. Tirahin nyo na sa labas, boy. Sinatupak, boy. Ito. Tirahin nyo na sa labas. Okay na. 3, 2, 1. Pasok, R. Pasok. So, yung parte ko, drop ako kayo dito. 7, 6, 5, 4, 3, 2. Dito lang, boy. Pa-easy nga ako, boy. Pa-easy. Easy BL. Parte ko. Dito lang muna. Easy BL, boy. Okay na? 3, 2, 1. Piti kayo, mage. 3, 2, 1. Baba. Pauna ako, boy. Harap mid. 3, 2, 1. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Up. 7. Up. 8. Kalat. 7. 6. 5. 4. 3. Kalat. 2. Ready 1. Up. Tutok gitna. 2. Up naman kayo dyan eh. 3. Up. 4. Up. Napapasok. 5. Up. Laban buhay. Tapak mid. Tapak mid. Mid. Tapak mid. Okay na? Tapak mid. Sige, antayin namin kayo. 3, 2, 1. Pasok mid. Pasok. Nasa labas. 8, Matinsi! 7, 6, 5. Rekta baba. 4. Puta, nakabihi agad ako. 3, 2. Baba. Ready 1. Up. 2. Up. Risky. 3. Up. 4. Up. Ito pa, boy. Nagkakalas. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up.
4, up, angat mid, angat mid, angat mid, angat mid, angat mid. Baba mid, baba, angat, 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 sige, angat mid, angat mid, angat mid niyo, harap, ready 1. Up, angat, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, angat mid, angat mid, angat mid. Angat, pasok mid na matay, boy, pasok mid na matay, ubos sa inyo yan, boy, ubos sa inyo yan. Pasok mid. Pasok mid. Pasok mid. Pasok mid. Nasuin nyo yung mga namatay, boy. Dito lang, boy. BABL. Piti kayo, mage. Harap. Harap lang. Walang baba. 3, 2, 1. Baba. Cut nyo to, boy. Baba. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. Palaser. 6. Up. Sige pa, L. 7. Up. Walang baba. Laser, boy. Laser. Laser kayo maglaban, boy. Sa pa, finish pa, boy. Akit mid, boy. Mga nabuhay, akit mid. Dali, akit mid. Harapan nyo, kanan nyo. Ready 1. Up. 2. Party Up. boy, ito ako. Sipa ni Nish, boy. Walang kasing, boy. 3. Up. Walang papasok na mid, boy. Ang ganda ng sipa nung Nish, boy. Walang kasabay, boy. Tapak L. Tapak L. Party ko. Oh, ito, likod ako. Tapak L. Ay, sa part dadrop ng city. Sayang city natin eh. Tapak L. L. Kaya antayin ko kayo, L. 3, 2, 1, pasok L. Pasok. Piti ka-damage, boy. Damage. 3, 2, 1, tara pa L2. Paunahin nyo ako, boy. Nakadahin na ako, boy. Sayang dahin ako, boy. L2. Parto na. Paunahin nyo ako, boy. I-trade na naman ako niya ni Korap, boy. Baba, dito lang, boy. Oh, tangin mo na yun. Relax lang. Pitik second image. Wait lang. Second image. 3, 2, 1, baba. Baba, kanan kayo, boy. Kanan. Ready 1. Up. Tutok mid. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Pasok ka na matay. 6. Up. 7. Up. Akit na, boy. Box. 8. 7. 6. Yung cloud stripe. 5. Alahate. Wala. Dito lang. Sige, image. Okay na? Image. Kick mo na. 3, 2, 1, tara, baba, unahan ko, boy, harap, ready 1, up, itong kapalo, 2, up, 3, up, tirahin nyo ako, 4, up, palaser ang takbo, isa pa, pamid, ready 1, up, 2, up, 3, up, ang sarap ng kasin ko, boy, akit mid, ready 1, up, 2, up, 3, up, hindi sila tumatama, boy, 4, up, akit mid, 5, up, 6, up, wala na akong kasama. 7, up. 8, up. 9, up. Akit mid. Pasok mid na matay. 8, 7, 6, 5, Ay, may 4, pauta na yun, Ogs. 3, 2, harap. Ready 1. Up. 2, up. 3, up. 4, up. 5, up. Pasok mid, boy. Pasok mid. Wait lang, Iso. Nurse tayo, nurse. Nasaan ka ba? Saan ka? Pasok ka nga mid, Iso. Pasok mid. Hindi ka makita. Sige, harapan nyo lang, boy. Pasok mid, Iso. Nandito ako sa macro. Sige, harapan nyo lang, boy. Palagan nyo, boy. Labas nga, labas lahat. Labas. Nurse, Iso. Hindi ka makita. Tapak May mid, pauta na tapak yung mid, Ogs. Nakaninig. tapak mid. Mid. 3, 2, 1, pasok mid. Pasok. 8, 7, 6, 5, 4, 3, mauna ako. 2, tara, baba. Pael. Ang kapal, ready 1. Up. 2. Mata ka! Pinagin nyo! Up. 4. Up. Putang ina mo. Kila mo, mga bobo! Up, saka, boy, harapan nyo pa MP, boy, MP. Ready 1. Up, harapan nyo lang, boy, walang akit, boy. Harapan nyo lang MP, boy, harapan nyo MP. 3, 2, 1, akit mid, pasok mid na matay, boy. Patayin nyo si Matthew, boy. Angat na kayo sa mid, boy. Angat na, boy. Pasok mid na matay. Pasok mid, bilangan nyo kung may MP finish dyan. 8, 7 pala. Ready 1. Up.
2, up, 3, up, 4, up, pala, 5, up, 6, up, 7, up, 8, up, 9, up, 10, up, pasok mid na mata, isa pa, ready 1, up, 2, up, 3, up, pasok mid, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, harap, ready 1, up, tutok gitna, 2, up, 3, up, push yan, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, pasok mid namatay boy, CS repeat lang boy, pasok mid, bilangin niyo mga pumapasok boy, pasok mid, pasok mid, anlihan niyo boy, pasok mid, pasok mid, pasok mid, pasok, Bitin. pasok mid, 8, 7, 6, palagan nyo boy, 5, harap pagdan, 4, 3, Tabap sa kotang. 2, ready 1, up, 2, up, 3, up, palag, pasok mid, 4, up, 5, up, 6, up, palagan nyo boy, kaya nyo lahat yan boy, pasok mid na matay, pasok mid na matay boy, Please. Pabil. pasok mid, pasok mid, 8, 7, ABC tayo, 6, 5, 4, 3, 2, ready 1, up, palag, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, palag, 6, up, 7, up, puto, sino ba yun, may naungol, pasok mid boy, CS repeat lang boy, palagan nyo boy, pasok mid, pasok mid, 8, 7, 6, Raven pasok, 5, 4, 3, palag, yes repeat lang, okay, pasok mid, kapa, ayaw na, pasok mid, kapa, harap lang, ready 1, up, kaliwat kanan, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, palag, 7, up, 8, 7, Phoenix 8, pa. 5, 4, Phoenix, 3, 2, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, palag, 4, up, walang papasok, palag lang, tapak L, namatay. Sa L, MP L. Sige, tapak L. Ang ina. Tapak L, mabilisan lang boy, tapak L. Wait lang, teng. Tapak L. L. 3, 2, 1. Pasok L. 8, pitik image. 7, dito lang. 6, 5, 4, macro. 3, 2, 1. Ready 1, pa-laser. Up. 2, up, laser. 3, up, angat mid, harap mid. 4, up, harap mid. Ready 1, up. 2, up, palag. 3, up. 4, up. Mali ako boy. Hindi ako nagtansya ng bilang boy. Napakar. R. Tangin na kala ko angat sila mid. Walang image ang puta. Napakar. R. Tapakar. R. 3, 2, 1, pasok R. Pasok. Ilang. Yelo ko. Pasok R. Okay na, macro ko boy, dikit macro, dikit, 3, 2, 1, baba, pamid, angatin ko na boy, pamid, ready 1, up, 2, up, 3, up, angat agad boy, 4, up, natalungin ko na 5, up, 6, up, o diba, yung mga hindi umangat boy, okay lang ina, nabot kay MP dyan, tapak L, L, 3,
2, 1, pasok L. Preso ako sa loob. Putang ina. Hinahawakan nila ako, pre. 7, 6, Nakabanda, Garp. Ayun, 5, super party. 4, 3, 2, 1. Tara pa L2, L2, L2. Oh, pala mag-L2. Ho, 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 ho. 3, 2, 1. Tara pa L2, L2. Habulin nyo L2, boy. Habulin nyo L2. Habulin nyo L2. Habulin nyo L2. L2, ready 1. Up. 2, up. 3, up. 4, up. L2 lang, L2 lang, L2 lang, L2 lang, L2 lang. Ito, nagbabox pa, oh. Okay lang ina mo. Oh, tumiyak ako nagtutulog-tulogan. Ano ko, bangkay? L2 lang, L2 lang. L2 lang, pitik second image. Second image. Second image. Ako BA. 3, 2, 1, baba pa laser boy. Laser, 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 laser. Paunahin nyo ako boy, paunahin nyo MP ako likod boy. Ay, hindi, wala. Ito, harap, ready 1. Up, ang kapal nito. 2, up, tinornado na. 3, up, 4, up, 5, up, 6, up. Macro ko boy, atras laser, atras laser. Laser, laser, laser. Laser. Hello, laser. Hello, laser. Laser. Laser lang boy. Uy, saan ka pupunta boy? Uy, laser lang. 3, harap, 3, 2, 1, harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up, Ano, pansin ko din up, ako ang puta. 5, up, tapak mid na matay. Tapak mid na matay. Tapak mid na matay. Tapak mid na matay. Yes. Tapak mid na matay. Yan. Tapak mid na matay. Antayan boy, tapak mid. Tapak mid. Tapak mid. Tirahin nyo nga na sa labas boy. Ayan o. 3, 3, 2, 1, 1, pasok mid. Pasok mid. Padrap nga ako city boy sa kaparty ko boy. Wala na ako city boy. Pasok mid. Ayusin nga ako Ali. Sige mage. Iniiw kayo nung kayo. Wala, Ay, yung wala. kain niya yan, oh. Uy, ay, sarap ko na, iniiw kayo. 2, 1, baba, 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 Eh, baba, may baba, syempre. pael. Akitin ko na to boy ha, pael, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, akyat, 6, up, 7, up, akyat, pasok kayo na matay. Akyat kayo boy, malilikuran kasi kayo dyan boy, na yung MP boy. Harapan nyo yung MP sa hagdan boy, ready 1. Up, pasok L, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, pasok L, 7, up, 8, up, harap mid, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, wala nang papasok. Okay, palag boy, tago kayo sa ano boy, sa mga inbi dyan boy, sa gitna. Tapak mid. Tapak mid. Mid. Try nyo na sa labas. Ready 1. Up. Kinapeta no. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Up. 7. Up. 8. Up. 3, 2, 1. Pasok mid. Pasok. 7. 6. 5. Ito lang. 4. 3. Dito lang. 2. Macro ko boy. Macro. 3, 2, 1. Tara baba. Akitin ko na boy. Uunahan ko na boy. Harap. Ready 1. Up. Tirahin nyo ako. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Nasa taas na ako boy. 5. Up. Choke kayo. 6. Up. 7. Up. Nasa taas na ako boy. Oh. Wala pumapansin. Gago. Ayaw nyo angatin boy. Sa tornado ko. Tapak L boy. Kago, tornado tusok na boy. Ayaw nyo pa boy. Kukunin nyo lang kills. Tapak L. Nakadayo na ako boy. Tapak L. L. Try nyo na sa labas boy. Si Delta Duko. Tapak L. 3, 2, 1. Pasok L. Pasok. 8, 7, 6, MH, 5, 4, 3, kalat pa L2, 2, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, harapan nyo, pasok na matay, harapan nyo na speed, ready 1, up, 2, up, 3, up, Naiipit ako doon sa 4, gitna. up, wala na, pasok Hindi ko L, tinatakbo lang ako, eh. Parang tangay. pasok L, Mamatay. pasok L, paisi nga ako boy.
Hinabol si Kad. Nanggigil boy. Nice one, yung mo. Pitik MH, pitik MH. MH. Parte ko. 3, 2, 1, baba. Baba, akit mid. Ito, harap. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. Sasaluhin ko na lahat, boy. 4. Up. Akyat. 5. Up. Kaya nyo lahat yan eh. 6. Up. 7. Up. Pasok mid na matay, boy. Pasok mid na matay. Pasok mid na matay. Pasok agad mid. Pasok agad mid. Pasok mid. Pasok mid. Pasok mid. Pasok mid. Party ko. Harapan nyo MP. Harapan nyo MP. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. Image. 4. Up. Pareso. 5. Up. MP boy. Mga naglalakad doon. Ready 1. Paapa lang. Diyan ka lang. Up. Tatlo sila 3. dyan. Up. 4. Up. Palagan nyo boy. Palagan nyo lahat boy. Palagan nyo lahat boy. Pasok mid boy. Pasok mid. 8. 7. Pasok mid. 6. 5. Orbit pare. 4, 3, 2, 1. Tutok mid sa para, Ready 1. Up. May mga hitable na. 2. Up. 3. Up. Harap MP. Ay, Phoenix. Ready 1. Up. 2. Up. Harap Phoenix, boy. 3. Up. Walang papasok. 4. Up. 5. Up. 6. Up. 7. Up. Pasok mid. Pasok mid. 8. Up. 9. Up. 10. Up. 7, pasok mid, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, harap, gitna, ready 1, up, tutok gitna, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, yung sa kaparty ko, di marunong, 6, up, 7, up, palagan nyo boy, tutok mid, 3, 2, 1, harap pagdan, ready 1. Up, harap pagdan, 2. Up, 3. Up, 4. Up, 5. Up, 6. Up, 3, 2, 1, labas. Labas na kayo, labas na. Labas na. Tapakar. Ar. Okay, ina yung MMR ko, boy. Tapakar. Tapakar. Bisan nyo guys, tapakar. R. 3, 2, 1, pasok R. Pasok R. 8, 7, 6, 5, dito lang, 4, 3, pitik image, 2, ready 1, up, baba, walang akit ng mid, baba, L nga, L, Flash ano nila. to, L, 3, 2, 1, akyat boy, akyat, ready 1, up, tirahin nyo mo, 2, up, 3, up, dito lang box boy, box lang maglaro boy, 4, up, 5, up, 6, up, ito si commander oh, harap pa MP, ready 1, up, harap, 2, up, susubsubin ko na, 3, up, 4, up, 5, up, balik L, kalahati lang, kalahati, pasok L na matay, pasok L na matay. Ang unang yan. Balik ka dito sa kalahati. 6, 5, 4, harap, 3, 2, susubsubin ko na, ready 1, up, 2, up, sinubsub ko na mag-isa, 3, up, 4, up, cancel na sila boy, 5, up, 6, up, 7, up, pasok L na matay, tas harap pagdan, Paribit ako, paribit. pasok box, harap pagdan, pasok box, 8, 7, pasok, 6, 5, 4, dito lang, 3, dito lang. Ay, wala na ako city party ko ha. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, tara baba. Baba, dakit mid, harap, kaliwat kanan, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, busin niyo boy, 5, pasok mid na matay, bangon boss D, pasok mid na matay, drapan niyo city, mga namatay boy. Okay, image, macro ko, 3, 2, 1, baba pa R, akitin mo na to boy, akitin ko to, ready 1, up, 2, up,
3, up. 4, up. Pasukin nyo yung box. 5, up. 6, up. Box na kayo maglaro. 7, up. Box kayo maglaro. 8, up. Harap pa, Phoenix. Harap pa. Ready 1. Up. 2, up. Tang 3, ina mo, up. miss. Sorry. 4, up. Ako yun, boy. 5, Baka double up. kill pa. Harap. 6, up. Kaya nyo lahat yan, boy. 7, up. Katipunero pa, boy. Wala nang papasok, boy. Wala nang papasok, boy. Palag, boy. Tapak mid. Tapak mid. Takbo mid, boy. Mga nabuhay, boy. Sayang yung Teng. Nag-miss. Pero unahan ako, boy. Sorry. Tapak mid. Mid. 3, 2, 1. Pasok mid. Ang tayo sa mid. Pasok mid. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ay, mag-box ng karakter ko, boy. Hindi kayo, mage. Party ko. Wala. Ako na. 3, 2, 1. Baba. Abulin nyo nga to, boy. Abulin nyo. Ayan yun, boy. Parto. Ge, patayin nyo muna, boy. Parto. Nag-SP na, boy. Pakapal, Arto. Pakapal na dito, boy. Arto. Pakapal. Sige lang, pakapal. Ang dami walang image, boy. Gumagapang. Pitik second image. 3, 2, 1. Baba. Kanan kayo, boy. Kanan, harap kaliwa. Ready 1. Up. 2, up. 3, up. 4, up. Cancel na lahat yan. Harap hagdan, boy. Harap hagdan. O, bangon, boy. Bangon. Pasok, R. Bangon. Tulong! Uy, box na kayo, boy. Rampage to! Boy. Box na kayo. Boy. Pitikan nyo ng image yung kaparty nyo, boy. Pitikan nyo ng image. Okay na? Okay na Chambi, lahat? mo ko, Chambi. Hindi 3, pa ako, Garp. 2, 1. Baba. Antay kita dito, R. Pamid. Wala. Par. Ito na drop pa City. Tangina na reso ko ng kalaban. Kinalimutan mo yung City. Angat. Uunahan ko na, boy. Ready 1. Up. Namatay na ako sa taas, boy. Angat. Kalimat kanan. 2. Up. Lubugin nyo yung box. 3. Up. Harap pa L. L2. Mga nasa box. Ready 1. Up. 2. Up. Ubus pa sa inyo yan. 3. Up. Pasok L na matay. 4. Up. 5. Up. 6. Up. Pasok L na matay. Pasok L. Pasok L na matay, boy. Bilangan nyo sarili nyo, boy. Ang hirap Pasok po, L. Pitik image. Kalat box. Pitik image. 3, 2, 1. Harap. Ready 1. Up. 2. Up. Kalat. L2. 3. Up. 4. Up. 5. Up. L2 na kayo takbo, boy. Wala nang papasok, boy. Putang ina mo. Iwanan mo ng iwi Arwen. Iwi ni Arwen. Iniw na. Sige, palag lang, boy. Palag buhay. Baba mid. Baba kayo pa mid. Tapos tapak mid. Tapak mid. Takbo pa mid yung mga buhay, boy. Takbo pa mid. 3, 2, 1. Pasok mid. Pasok mid. Okay lang, ina nyo. Pasok mid. Pa-easy ako, tsaka BL. BL. Hindi kayo, mate? 3, 2, 1, tara baba, PL. Paunahin nyo ako, boy. PL. Paunahin nyo ako. Ito na, makapal. Ready 1. Up. Pabox 2. Up. Angat. 3. Ano yung iba? 4. Up. 5. Up. Angat pa L. 6. Up. Kain nyo lahat yun, 7. Up. Puta, solo palo ko dun, boy. 8. Up. Akyat pa L. Akyat nyo. Walang papasok ng L, ha. Galing ng kumanda. Ay, awa po. Mag-isa ako dun, boy. Wala pa akong MH yun. Wala pa MH. Sige lang. Tapak mid. Hindi kami sa MH eh. Sabihin nyo, pagkap na MH nyo, boy. Tapak Iniiwan. mid. Hirap. Up na. Tapak L. Tapak L. Kagad ako po. 2-1, pasok L. Last lamay na po. Wala naman tayo motor eh. 6, pitik image, 5, 4,
3, walang hahabol. Boy. 2, walang hahabol. Walang hahabol. Ready 1, up, mga naiwan. 2, up, 3, up, 4, up. Box lang kayo maglaro, boy. Nandiyan na Phoenix, boy. Box kayo maglaro, boy. Box kayo maglaro. Box kayo maglaro. Box lang, box lang, box lang, box lang. Pasok kayo namatay. Pasok kayo namatay. Pasok El. Pasok El, pasok El. Pasok party ko, pasok El. Ano, City Boy, pasok El. El. Pa-ECBL ako. Hindi kayo mage. 3, 2, 1, baba. Baba. Akitin nyo nga itong mid, boy, pagkain. Akitin nyo itong mid. Kaya, ready 1. Up. 2, up. 3, up. 4, 8. 7, palibutan nyo. 6, 5, 4, 3, akit mid. 2, ready 1. Up. 2, up. 3, up. 4, up. 5, up. 6, up. Pasok mid na matay. Sa pa, Phoenix. Kaliwat kanan. Phoenix, kaliwat kanan. 3, 2, 1. Tara, labas. Labas. Hey! Labas. Ayan nyo sila dyan. Oh, yung ina nyo, ano yan? May aakyat, tas aabangan nyo kami sa mid. Ulaga. Tapakar. Ano na namatay pala kay boy? Tapakar. R. Wala kasing nasama sa akin. R. 3, 2, 1, pasok R. Oy, last city na to, last drop to. Ang ina, tatlo kayo dyan boy. Utang ina mo, nalutan pa ako, boy. Padrop ako, boy. Nalutan pa nga ni ako. Dito lang, boy. Piti kayo, mate. MH, 3, 2, 1, tara, baba. Pa L, ready 1. Up. Pa laser, 2. Up. Kapiyo ka pa, pa L2. L2. Angatin nyo na, boy. Ready 1. Up. 2. Up. Okay na. 3. Up. King ng Pueblo. 4. Up. 5. Up. Baba pa L. Baba pa L. Baba pa L. Saka, ready 1. Up. Sama-sama ulit tayo mamatay. Oblo. 2. Up. 3. Paano ka pa? Sino to na sa dana? Kalahati lang, kalahati. Makro, pasok kayo namatay. Dito, makro. Dikit, pasok kayo namatay, boy. Tapos takbo kalahati, boy. Naka-BA na ako. Okay na? 3, 2, 1, baba nga. L, baba, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, palibutan nyo, boy. 5, up, 6, up, pasok kayo namatay. Pasok kayo, palibutan nyo nasa box, boy. Hindi kaya? Walang papasok. Tapak mid. Ina. Tapak mid. Wala ako city party ko, Tapak mid. Saan hindi ba angat yun Tapak mid. Okay na? Tapak mid. 3, 2, 1, pasok mid. Ay, wala na ako city party ko, 8, 7, 6. Dito lang, walang hahabol. 5, wala ako city, 4, Ayaw nyo pumitik. 3, dito lang. 2, 3, 2, 1, par nga, par. Tara, boy, nahabol nila, boy. Par ito. Par, angatin ko na, boy. Angatin ko na, ready 1. Up, tinornado. 2, up. Tingin na mo talaga, 4, up, angat. 5, up, angat. 6, up, pasok ka na namatay. Boy. Ubus na yan, boy. Ayaw nyo pa angatin? Gagi, Pasok ka na namatay. tinotornado ko na nga. Para sa mga Pasok ka na namatay. Itong tira. Hindi pa kayo, ako pumitik kanina. Valspire, Ako ba sa mga yan, pre? Patay na. Sige, may BA. Sila lang nag-i-emit sa sarili nila. Nalilito kayo pag tatlo. Okay na, boy? Bakro ko. 3, 2, 1, baba, pa laser. Laser, paunahin nyo ako, harap, ready 1. Okay nang ina mo, tinamaan ako, kuwe. Kawawa kay kuwe, boy. 3, up, 4, up, palak, boy. Okay, ginang tabak, L.
Paunahin nyo ako, boy. Sayang dahil ako, boy. Tingnan mo, Garp, saan ka na? Kailangan. Nawawala. Dito, tabi mo. Tama kayo. Gago, tumatay ako. Sige. Nawawala ka sa paningin ko. Tagina mo. Galit sa akin. Tama kayo. Kawawa sa inyo, boy. Puto ko na yung kurap tapo na kagad, boy. Tama kayo. 3, 2, 1, pasok kayo. Tulong, Teng! Tulting. Ilan to? Pasok kayo. Sigaw na tulog eh. Patrap ako city, boy. Yay, uy! Paisi ako. Paisi ako. Tira, Payment ako. Damot Ako na. na. 3, 2, 1, baba. Sabi ako, Paunahin nyo ako, boy. sabi mo, Sayang boy. naman yung ano ko, boy. Angat mid, harap. Ready 1. Up. Mid 2. Up. 3. Up. 4. Up. Angat, boy. 5. Up. 6. Na kayo na Up. pinataan yan. Ayaw nyo 7. umangat eh. Up. Pakit mid. Hindi na kayo pinakita. Nagawa nyo kaming shield sa urapan. Up. 9. Up. 10. Up. 11. Patay, Up. iwan ko. 12. Putang ina. Up. 13. Up. Mapalag pa kayo dyan, boy. Tapak mid. Ano yun? Ayaw na nila umakyat ng puta. May taga-tornado Par, na. sayang naman. Ano ginagawa nyo na kaming shield? Yan nyo umangkat. Patayin na kung patay. Tapak mid. Mid. Lagi pagkakit kayo ng mid boy, kaliwat kanan. 3, 2, 1, pasok mid. Kaliwat kanan kayo, huwag kayong gigit na. Hindi ka ka-damage, wala akong PT ha, party ko ha. Ang ina mo na 3, load. 2, 1, baba, par. Paunahin nyo ako, boy. Paunahin nyo ako, angat. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. Busin nyo. Kalahati. Macro ko, boy. Macro. Pasok ka na matay. Pasok ka. 3, 2, 1, tara baba, box, ready 1, up, 2, up, pasok na matay, 3, up, 4, up, compress na kayo sa box boy, nandyan na Phoenix boy, compress sa box boy, pasok kayo na matay, L ba? R pala, sorry boy, puki ng ina, wala na boy, pasok R, si Mapdi, hindi na alam sa pupunta gago, Cancel image ko. pasok R, 3, 2, 1, harap, ready 1, up, tutok gitna, 2, Ang ina mga up, archer to. 3, up, 4, up, 5, up, wala nang papasok, 6, up, walang buhay, 7, up, Ba't dinisi mo? Hayop ka. up, 9, up, wala nang papasok, baba kayo ng mid boy, tapos tapak mid, Healer mo. ay, tapak mid, takbo pa mid boy, mga nabuhay, tapak mid, may nakikita pa akong nagre-revive boy. 3, 2, 1, pasok mid. Madrop ako city boy. Ang ina, huli-huli mga nagdadami kiling doon. Laray mo. Hindi na tamaan si Garp. Okay, wala ako city boy ah. Wala nga Party ako ko. pipitik dyan. Sige. 3, Parang gawin mo na 2, lang 1, baba champion. pa L. Yung mga nagdadami killing boy pa L. Parang bay mo. Pa L. Likod Phoenix ha, Angatin likod. ko boy ah. Angatin ko. Ready 1. Up. Inangat ko na. 2. Up. 3. Up. Inangat ko na. 4. Up. Diretso back. Sarap Phoenix. Ready 1. Up. 2. Wag na. Up. 3. Wag na. Up. Ang tagal nyo umakyat boy. Nireso pa si Miles. SP mo na yan Miles. Tapak amid. Kaya nga, yung ginagawa tayong shield. Sige na, laray Boy, niya lang, agad kayo, laray boy. niya lang. Hayaan niya na. Shield sa Tapak mid. utak mo eh. Mid. 3, 2, 1. Pasok mid. Pasok. Predator ka daw kasi, kaya shield ka. City ako boy. Ano ka tayo? Spartan. City ako boy. Hindi kayo mate. 3, 2, 1, baba. L. Tulungan nyo si Garp boy. Ready 1. Up. 2. Up. Paketing mo na. 3. Up. 4. Up. 5. Up. Pasok mid na matay. Ay, pasok L na matay. L. Pasok L na matay boy. Party mo si Renza. Oh, bill mo ako. Pasok L na matay. Pasok L na matay. Ako, Bill. L. Harap Phoenix. Harap.
Harap! Aray ko, kayo sama. Si Boss Boy. Pasok kayo na matay. Rasin nyo ngayon, boy. Taras ko, pre. Alam ko, tataas eh. Lao City, boy, ha. Drapan nyo yung sarili nyo, boy. Titi kayo, mate. Okay na? 3, 2, 1. Tara pa L2, boy. Pa L2, punahin nyo ako, boy. Agulang ko kay Mitch. L2, Wala pala oras, Teng. baba pa, laser. Laser, huy. Dito lang, boy. Laser lang, boy. Laser lang. Dito lang, macro ko lang. Mag-aarto tayo. Second image. Tik mo na, Sachi. 3. Second image. 3, 2, 1. Tara pa R2. R2, rectang na to, boy. Angat. Patayin yung plus 9. Ready 1. Up. 2. Up. Aba. 3. Up. Inok Jefferson ka. 4. Up. Box. 5. Up. 6. Up. 7. Up. Baba. Boy. Okay. Boy. Baba. 8. Alatan nyo. 7. 6. 5. Palag. 4. 3. 2. 1. Up. Walang papasok. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Baba na kayo pa mid, boy. Baba pa mid. Tapak mid. Mid. Sige, takbo kayo. Pitik ako. Mid. Na-cancel pa, bubo. Mid. 3, 2, 1. Pasok mid. Sige ako. Inang yun. Pasok mid. Init ako nung ano. Phoenix sa R. Miss, Pasok putang mid. ina mo. Nanonood kasi si Titos kay, nag-miss tuloy. Pasok mid. Pa-city nga ako, guys. Pa-city ako. Tapos pa-easy, boy. Compress na party, boy. Compress na, boy. May CD ba tayo, boy? Ewan, hindi ako OT, yung ano. Pa-drop daw CD, boy. Ayun na, Phoenix CD ah. daw, CD. Galing ka. Wala. Wala. Kunin na natin May para CD na, mag-def okay na na. lang tayo. 3, 2, 1, baba pa R. Harapan nyo itong R. Ready 1. Kulang Up. yung Mitch. 2. Up. R. Angatin ko na ha. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Up. 7. Up. Pasok R na matay, boy. R. Bilangan nyo to. 8. 7. 6. Lutan nyo city. 5. Dikit ka agad. 3. Uy. 2. Harap. Ready 1. Up. Atipunero. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. Harap pa. Isa pa. Ready 1. Up. Tutok mid. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Up. Putang na, patay na pala ako. 7. Up. Tayo ka, Garp. 8. CD Ayaw na pa lang. Phoenix. Harap. Phoenix. Bago, Ready 1. bago. Up. 2. Up. 3. Up. Bilhin na kayo CD, boy. Tapak L. Labas na ako. Kago. Si Titos kay yung OT, si Titos kay. Sino wala sa Tapak party ko? L. Sachi. Ako, wala akong kasama may babaw, boy. Tapak L. May CD ka na, Titos kay? May CD na kayo? Bili kayo CD, ha? Sige, babayaran naman ni Len. Kukuha na ako. 3. Teka lang, wala papasok, boy. Wait lang. 3 to 1. Pasok, L. Pasok. Ako na Pulin chips nyo, mo. boy. Sige, mate. Kapulin nyo. 3 to 1. Habol, boy. Habol. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. Diretso Ano mo dyan, MF. Win? 4. Dumapa ka Up. pa. 5. Up. Diretso MF. Pareso. MH sa para, Duan. Up. MF na, boy. Abot pa MH, boy. MH, kaliwat kanan, boy. Pindot na, boy. Jogging ka muna dyan, Win. CD Pindot. Mitch. May nasa likod, oh. Kaliwat kanan, boy. Kaliwat kanan. Kaliwat kanan kayo, boy. Kaliwat kanan. Huwag kayo sa gitna, boy. Sabi dyan ako sa gitna, boy. Huwag kayo sa gitna. Harap pa, kaliwat kanan, boy. Hoy, Nandyan walang na, brawler sa gitna. Tanga. Bobo. 3, 2, 1, harap. Ready, 1. Up. 2. Up. Kakansel ko na, 3. Up. Harap. Harap lang. 4. Magre-revive. Walang magre-revive. Resu. Hindi ako na-resuwang sa baba. Resu. Kain yun sa akin. Sorry. Resu. Pasok na, boy. Pasok. Pasok kayo, boy. Kaliwat kanan kasi kayo, boy.
Huwag kasi kayo dyan, boy. Ang tanga-tanga nyo, nakaliban tuloy kayo dyan. Kaliwat kanan, pasiti nga ako party ko, kaliwat kanan. Okay, sa gitna, boy. Party Dito, ko, isang pasiti brawler, ako. oh, dito. Ang bobo ba naman, nandito ba Pasiti naman ako, boy. kanina eh. Paisi nga ako. Ali, paisi ako. Ito lang. Doble yun. Ako, okay, dito pwede naman kayo dito pumuesto, oh. Ganyan. Sa akin yun, wala akong MH nun kanina. Wala akong MH. Nasa bungad ka, boss. Pinakarate mo kami. Hindi nga, wala akong MH. Galing nga ako sa ano. Janwen, dito ka nga, Entry. Janwen. Dito ka, Janwen, oh. Dito ka, Janwen. Huwag ka na Wala, magpaliwanag. nasa labas pa. Papasok pa lang. Yeah, dito lang, boy. Dito lang. Ayun dyan na Phoenix, boy. Damage tayo, digit. Kaliwat kanan, na Radio 1. Up. Radio 2. Up. 3. Up. Ayun, oh, dipahan nyo lang yan, 4. oh. Up. Sige, abangan nyo lang sa entrance, boy. Radio 1. Up. Walang lalabas. 2. Up. Abang. 3. Up. 4. Up. Trade muna kayo. 5. Up. Abang lang. 6. Up. 7. Up. Palag. 8. Up. Palag. Dito lang, boy. Dito lang. Pasok. Pasok. Drop City, boy. Party ko. Party ko. Pa-Drop City. Laon City, boy. Tangin na. Sangkala na yung buhay ko, boy. MH, party ko. Kaliwat kanan kayo, boy. Huwag kayo sa gitna, boy. Kaliwat kanan. Janwen, dito ka ulit, Kaliwat Janwen. kanan. Kaya natin yan, boy. Kahit tatlong Pawan. gitna, boy. Nasaan ka, tol? Nasaan ka? Dito ka, Eme. Pasok ka, Eme. Harap, ready 1. Up. 2. Up, harap. 3. Up. 4. Up. 5. Up, harap lang. 6. Up, harap. 7. Up. Eme pa, 8. Up. Sige pa. Isa pa. Katipunero. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. Dep nyo. 4. Up. 5. Up. Kaya nyo yan, boy. Konti na lang, guys. Kaya yan. Sige, palag. Tres mo namatay. Palagan nyo, boy. Palagan nyo, boy. Palagan nyo. Palagan nyo. Palagan nyo. Ilan yun, boy? Nabilang nyo yun, boy? Nabilang Tatlong nyo? wave. Ilan yun? Ba't nilabas nyo? Gago na. Padrop City. Padrop City. Apat na wave, pati sa... Padrop ano, City. Katipunero. Baba na tayo, boy. Baba na tayo. Baba na tayo. 3-2 ang baba pa kanan. PL3, PL3. Nice, guys. Iniwan na ako. Wala na. Yung Reggie Ano nag-bounce. yun? Sino naiwan? Iniwan na ako dito. Okay, baba nyo na pa L1, boy. Galing ng Regine. Ano yun? Regine ba yun? Pagpasok, nag-bump. Gago. Boy. Pasok ka, boss. Tangina mo. L ba? Ice G na to. Ice G na to. Putok mo, B. Pumasok si... Kapan nyo, boy. Radio 1. Up. Pabiaya nga, pabiaya Bago nga. na-cancel yung Up. image ko. 3. Pabiaya na lang. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Up. 7. Up. 8. Up. 9. Up. 10. Up. 11. Up. 12. Up. Nice, guys. Ang sakit ng... Ang lupit. Kadami ka Wala. man. Dami. Putang ina. Tatlo lang nadagdag. 991, no? Nandito rin. Kaya pa sana Pero yun, wala 90. Angas ng I-40, no? Nasa top, oh. Top 6. Tangin lang yan, wala awalis yung mga burat kanina. Hindi ko sinamahan. Madamay pa ako doon. Nagbunga yung ano niya, pagsusunod. Nasaan ka, Sachi? Bili ka Nagbunga muna yung ng ticket. Bili ka muna pagwawalis ng ni ticket. Tito Jeff, eh. Tag-inag yan. Kung kinalakita ko, susundan ko doon sa burat. Ayoko, huwag na mamatay pa ako dyan. Kita mo, pumasok na top. kanina eh. Hayop yan eh. Oo, umakyat ng top 2, top 3, bumaba, top 4. Matay pa ako doon, kasusunod dyan eh. Iniwan ko doon sa mid, bala dyan. O yung mga nagbibenta ng chocolate dyan. Pabiling gold. Boy, kulay natin, boy. Kulay natin, boy. Kulay natin. Wala nagsalita. Yun sabi ko pabiling gold ah.